Sut ydych chi gyd heddiw, pwy sy'n barod am sesiwn ffitrwydd arall? Reit ta, da ni am ddechrau yn gweithio'r breichiau yma. Y ddwy yr un amser, felly da ni'n ista'n gyfforddus, a da ni am rowlio'r breichiau yma. Yn ôl i ddechrau. Dim bris. Da ni'n canolbwyntio ar y symudiad. Yn lle bod ni'n brysio ac yn achosi unrhyw fath o niwed, unrhyw boen. A wedyn am ymlaen. Newid cyfeiriad. O, mae yna glician yn y sgwydda yma heddiw. Da ni'n gweithio ag yn cnesu'r sgwydda yma fyny'r un amser. Digon o densiwn yn y bol, tra da ni'n symud. A dyna ni. Reit ta, nesa. Da ni'n eistedd ymlaen y gadar eto. Da ni'n weithio, does o ddim pwysau yn nwylo fi. Eto, fel dwi'n esbonio efo rhai symudiadau, os da chi eisiau gwneud y symudiad chydig bach yn anoddach, wch chi gario rhywbeth yn eich dwylo. Be bynnag sydd o'ch cwmpas chi. Da ni am weithio heb rwan. Nwch chi sylwi'r gwahaniaeth rhwng agor eich dwylo a creu dipyn bach o densiwn i wneud o chydig bach yn anoddach. Da iawn, daliwch ati. Dau, un bach ola. Da iawn, ysgwyd bob dim allan. Ni wedi dechrau'n gweithio'r breichiau yma'n galad. Reit, nesa, da ni'n weithio cefn y coesa. Dwi am weithio un a wedyn y llall. Felly da ni'n mynd ar flaen, y droed dde, wedyn y chwith yn mynd lawr, dde yn codi, a ffwrdd â ni. Un ochr wedyn y llall. Pum piled bach eto. Ag ymlacio. Ysgwyd y coesa yma allan, da chi'n isio dim cramp. Reit, nesa. Nôl y gadar unwaith eto rwan, yng nghefn i yn erbyn cefn y gadar. Da ni'n weithio'r breichiau unwaith eto. Pwyso un fraich, dros y pen, nôl i lawr. Fyny, nôl i lawr. A cofiwch, rhyw fath ar symudiad efo'r bicep curls. Os da chi eisiau cario rhywbeth i wneud yn anoddach, gowch chi wneud. Ond byddai jyst yn gweithio efo pwysau'r corff. Un ochr, wedyn y llall. Mae'n teimlo'r sgwydda yma'n gweithio. Da iawn, bron iawn yna. Un bach arall bob ochr. Da iawn. Reit ta, fewn i'r symudiad ola o'r dydd. Da ni am fynd yn ôl i'r pwll nofio a'r symudiad y front crawl. Teimlo pwy bach yn wylio, dwi'n siŵr, yn ista o flaen y teledu'n gwneud hyn. Ond pa ddim jyst mynd amdani. Felly, da ni'n gweithio fewn. Mae dechneg yn gywir. Bach haws anadlu yn fama na mewn pwll nofio. Mae'r symudiad yma'n canolbwyntio'r breichiau, ond hefyd y cefn hefyd, fyddai'n teimlo'r cyhyra yn yng nghefn i'n gweithio. Os mae'n bosib, gwch chi gyflymu. Pump eiliad i fynd. 3, 2, ag 1. Sgwydda'n gweithio'n galad unwaith eto wrthos yma. Ond beth sy'n braf am wneud y symudiad yna'n nofio, ond ddim yn y dŵr. Da ni'n gorau sychu fan yna. Da ni'n mynd syth i'r gegin, i'n ôl panad fach. Da iawn chi, di gweithio'n galad unwaith eto.